teele teele kurekesed. Teadagi lendavad kured enne külmasid Egiptimaale. Lund ja külma sellel detsembrikuul Eestis küll polnud, aga niiskest ja pimedast ihkasime küll ometi sooja päikese kätte. Nii võtsimegi ette reisi juba tuttavasse Sharm el-Sheikhi. Meie hotell oli Hilton Waterfall ja tõepoolest oli mäeotsast alla pandud voolama väike juga. Sellel looduslikult nii veevaeses maanurgas on hotellide juures alati palju vett ja rohkelt erinevaid basseine. Väike paistab kõik, täpselt mine otsa. Detsembrikuulis päikest. Mõna näki 15. detsember. Ja vaata, kui romantilised paljud siin on. Ma lähen paljusid uurima. Ja see on nii teram nagu näed. See tõmbab ka lipsuga lõhki. Kui siia vastu näiteks lähed, siis on, see on täitsa teram nagu nõel. Näe, oi. Katsuda keedisaiet. Ja siin on siis ilmselt puhastatud või just puhtam laik, kus inimesed saavad siis käia. Siin samas on üks ilus suur kala, see mida saab rihtide peal on. Siin Punase mere rannikul oli erinevaid kalu väga palju. Giid ütles, et ujuma minnes ta lausa lükkab kalu kätega eemale. Ka meile olid kalad üks huviväärsus, sest olime tulnud just norgeldama. Ja kaladega koos viibisime vee all palju aega. Aga samuti olid kalad meie menüüs põhilised. Kolm korda päevas hoolitseti meie toidulaua eest väga rikkalikult. Nüüd me siis tegeleme selle asjaga, mida nimetatakse siin kõige tähtsamaks. Sest söömine ongi kõige tähtsam siin, ütles meile juba giid alguses. Meil on nagu tähele paneme väga palju jookisid. Meil on oma tehnoloogia. Teeme siis piimast ja teest vastavad joogid. See on siis meie õhtusöögi koht. Olime kaasa vedanud oma sukeldumiskostüümid ja läksime varahommikul tutvuma hotelli korallrannaga. Madal rif läheb siin kiirelt üle 7-8 meetri sügavuseks astanguks. Kalad on sukeldujatega harjunud, aga kaunid korallid ei ole suurele uudistajate hulgale vastu pidanud ja on üsna kehvas seisus.
Mida sina arvad sellest, Lea? Väga uhke ja võimas hotell on. Siin on palju vaeva nähtud ja palju, palju tube on, aga muidugi nad ei ole need kõiki välja saanud üürida. Eriti need lukstuad seisavad meie käest, taheti ka raha rohkem juurde, et kas te ei taha lukstubasid saada merevaatega. Mida sa ikka siin meelt vaatad, kui läheb pimedaks nii rutt? Liikumisel oli suur abi tõste kabiinidest. Kuna minu põlvele treppid ei meeldinud, siis kasutasime neid pidevalt. Ilusa vaate ja liftipoisi naeratuse saime peale kauba. Sukeldumiskeskusest saime häid nõuandeid korallriffide ja paremate snorgeldamispaikade kohta. Minu mõtte minna omal käel rahvusparki snorgeldama laitsid nad turvalisuse pärast maha. Muidugi oli neil oma raha teenimise huvi, aga lõpuks me siiski ostsime nende kaudu bussireisi Ras Mohammedi rahvusparki. Meie läheme nüüd Sharmel Sheikhi mingisugusesse rahvusparki ja loodame, et me näeme seal koralle, kalasid ja mangroove. Kuna Sharm el-Sheikhis oli parajasti mingi suur konverents, kus ka president Sisi osales, siis rakendati erakordseid turvameetmeid ja merele ei lubatud sukeldumislaevu. Ära jäid mitmed kavandatud reisid ja ostetud bussireisi asemel pakuti meile võimalust minna eraautoga rahvusparki, kus saaksime grupiga ühineda või siis jätkata omal käel koos tellitud sohvriga. Muidugi valisime viimase ja nii saime ikka soovitud privaat reisi. Siin on üks sise laht ja väga külm vesi. Lea ületab maa värisemise lõhet. Ja me sõidame kõrbes siin kahtlaste teede peal kergelt logu autoga 120 araabia muusika ja räppimine ja võimas värk on üldiselt. Aga kõige suurem huvi oli meil jälle vette minna ja seda võimalust kasutasime Marsabareika lahes. Riideid vahetasime rahvuspargi väga uhke külastuskeskuse varjus, mis millegi pärast seisis maha jäetult.
läheb järgmises kohas jälle vette. Mina ei lähe sellepärast, et minul on külm. Aga naine on mul vapper. Ja ta läkski. Minu armas väikene naine, kell on väikene, hästi lühikene sõrmekene. Jaad, kui ilusad, Ervo, kohe siin samas kaldal hakkavad ilusad. Jaa. Ja nii ilusad kalad, jälle mõni selline kala, mida ma olen vaja näinud. Kalamine äge. Aga tuul on väljas nii külm, et oi, oi. Meil on olnud täna väga vahva päev. Hommik algas natuke kahtlas, et see reisibuss, mis meil oli tellitud, ei tulnud, aga läks veel paremini. Meile anti eraldi auto ühe kohaliku Egipti mehega, kes osutus päris vahvaks selliks ja nii me saime näha kõiki kohtasid oma tempus. Ja see oli tõesti vahva, ma olen tänase päevaga väga rahul kõigega. Ja kui tagasi tulime, ootab jälle, kas nad on õppinud niisuguse asju tegema siin. Rõika. Ja siis me paneme tippi ühe dollarikese ja siis saame niisuguse asju siis omale. Luige ikka. Ja nüüd läheme siis sööma. Ma võtan luige omale, näed nii, siis mul on luige. Järgmistel päevadel tuul pöördus ja meie hotelli rannas ei olnud enam võimalik ujuda ega snorgeldada. Siin on väga kõrged tänava ääred. Leal annab ronida seda pidi. Väikese jalaga astub siin. Õnneks olime Hadaba ümbruses ringi vaadanud ja leidsime tagasi hoidliku üldkasutatava koha, kus vette minna. Jala oli sinna umbes 2 kilomeetrit. Takso viis kohale 2 dollari eest. Selles ümbruses nägime ka kohalikku eluolu. Prügikasti kassikesed. Jälle selle koha peal juba 3. korda. Küll on hea, et me selle leidsime. See alla mineku tee on üsnagi raske ja ohtlik. Aga kui me kohale jõuame, siis on väga ilus. Selle kalju varjus ei ole tuult ja siia me panime oma asjad. Lea on saanud ennast mundrisse ja hakkab minema vette. Thank you.
Sõidame Naama Beisse. Suured kauplused saadavad oma tasuta transpordi. Läksime oma hotelli baariprouaga kaasa meelt lahutama. Mul oli siiski pisut ebamugav, kui toodi hunnikute viisi kasukaid proovida ja aidati isegi nööpe kinni panna. Üks prouadest siiski ostis uhke kahtepidi kantava kasuka. Vaatame ringi Sharm el-Sheikhi vanalinnas. Siin sai poekestes päris palju kaubelda ja oli palju huvitavam. I understand that the sugar syrup. La, not sugar, honey. Moshees käisime väikese tasu eest ka ülemisel korrusel, aga kõige suuremat elamust pakkus suhtlemine ühe tõsiuskliku moslemiga, kes valdas inglise keelt. Jõudsime järeldusele, et kristlastel ja moslemitel on sama jumal, aga ta soovitas siiralt mul usku vahetada. Ja et kodust kaasa toodud õun on ikka kõige parem. Peale kõike uhkeid sööke tulen siia ja söön natuke kodumaitset. Öösid jõhtuti ma siin uni ära läheb, siis ma mõtlen ikka kodu peale ja koduõunad on tõesti head. Aga see söömine siin, see kodus nüüd ka näitab midagi väga paha. Tead, siin on nii, et üks puu kasvab sees tüvena ja teised on ümber ringi siia pandud niimoodi ja siis ära pügatud. Vaata kui ilus! Meie hotelli vastas oli üks koht, Leila Valeila, kuhu igal õhtul tuli bussidega turiste. Läksime ka seda uudistama. Oli päris huvitav etendus Egiptuse ajaloost selgitava teksti saatel.
Siis valgus publik laudade taha ja suunas pilgud ümmargusele lavale, kus pakuti meelelahutust, alates nabatantsust kuni mao taltsutamiseni. Külm õhtu ja harjumatud araabia rütmid tüütasid lõpuks ära. Lõpuni me ei jäänudki. Viimane päev Egiptuse päikese all. Vaata, nüüd seda granda õhtul läheb tuul ära. Aga päeva ajal, vaatame, kas seal on silla peal kedagi. Ei ole nii kedagi silla peal. Ei, kaks inimest on, kaks aga inimest üks võib olla see, kes... See... Valvur on, jah. Ja. Aga nüüd on ilus, nüüd ei ole ainult. Päike läheb ära, siis on jahe. Ma leidsin siit liiva seest ühe korallitüki. Nii et ma nüüd ei tea, kas ma võin seda taskusse pista või mis sellest saab. Ma igaks juhuks katsetan, eks siis näis. Mina seda murdnud ei ole. Nüüd on meie viimane puhkuse õhtu. Järgmise ilusa päikeselise hommiku me hakkame veetma lennujaamas. Oi, ma olen väga tänulik taevaisale, et meil on nii ilus puhkus olnud. Nii. See veealune maailm, millega me tutvusime. Ja täna see tohutu mureen. Oi, Ermo, see jääb mulle eluks ajaks, kas ma enam kunagi saan. Aga ta oli nii suur, tal nagu õlgu poleks olnud, aga muidu nagu inimene. Päikese loojang punasel merel. Ja mõtleme, oleme ju punast merd näinud. Eilatis, Iisraelis. Aga tead, siin on teda palju rohkem ja palju võimsamalt. Küll on kahju, et need juudid ära andsid selle Siinai poolsaare. Mõtle, kui see nende käes oleks praegu. Kas sa tead, mis meil nüüd tuleb? Asjade kokku panemine ja mina olen juba natukene ärevil. Läbi. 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 Läbi.